İnşallah bir aksilik olmaz. Tek furu verip Mahun Hatun'u alırlar. İnşallah balam. İnşallah. Hele Alplerimiz sağ salim dönsün de. İnşallah. O vakit asıl meseleye bakmak icap eder. Asıl mesele ne ki balam? Sen diyesin Gonca. Asıl mesele nedir ki beni bile işitmezsin? O nasıl söz bala? Deminden beri sohbet açmaya çalışırım. İnşallah'tan başka bir şey de demezsin. Şu işi bir an evvel halledelim de kulakların yeniden iştir olsun. Ne işi balam? Ne işi olacak Goncam? Düğün işi. Aşk olsun balam. Ben bir tek onu mu düşünürüm? Bana öyle gelir Goncam. Haydi haydi merak etmeyesin. Osman Bey dönsün hatırlatacağım. Sen nasıl dersen balam. Sen bilirsin. Kim yaptı bunu, kim? Kim yaptı? Osman'ın itibarını yok edeyim derken benim itibarım ayaklar altında. Şimdi bütün tekfurların benim gücümden şüphe edecek. Böylesi çok daha iyi oldu. Çok daha iyi. Tekfurlar Osman'ın ataşından kaçıp senin gölgene sığınacaklar. Sen yaptın. Başka kim böyle bir şeye cesaret edebilir? Umur Bey esirini koruyamadı. Kızını kurtaramadı. Osman'a çok daha fazla diş bileyecek. Umur Bey Osman'ın toyunda vuruldu. Şimdi de kızı esir düştü. Sen Söğüt'e saldırdığında artık Umur Bey Osman'ın yanında savaşır mı sanırsın? Umur Bey iyi tanırım. Osman'ın yanında savaşmaktansa kendi kudretini göstermenin peşine düşecek. Bir daha benden habersiz. Efendim. Konuşmamız gerek. Desti çoktan kırıldı. Önüne serdiğin fırsatları. İyi belli Niko. Ne oldu hele? Size güzel haberlerim var. Kızım nerede Osman Bey? Kızımı aldın mı? Takas için götürülen tekfur suikasta uğradı. Yoksa öldü. Ya kızım? Nikola'nın elindedir. Beni hapsedip takas meydanına götürmedin. Kendi başımıza iş yapmayalım diye, öyle mi Osman Bey? Çünkü bedeli ağır olur, öyle mi? Bundan daha ağır bedel mi olur Osman Bey? Nikola Kefere'nin öldüğünü öğrenince
kızımın canına kıymaz mı Osman Bey? Nikola bu işin içinde değildir. Lakin kimin ne iş ettiğini anlamadan yanlış bir iş yapmamak lazım. Osman Bey, o zorunlu misafirliğin bitmesi ve benim tez obama dönmem gerek. Hayri, kendi başımızın çaresine kendimiz bakacağız. Destur var mıdır beyim? Gelesin. Malhun Hatun yarın Nikola'nın avlağında olacak. Bu misafirlik bitecektir. Lakin kendi başına bir iş etmeye kalkmayacaksın Umur Bey. Eder. Çözün. Nereye götürüyorsunuz? Bırak! Bırak! Bırak dedim sana! Bırak! Destur var mı beyim? Gelesin ağabey. Eyvallah ağabey. Adleri hazır edesin ağabey. İnegöl'den malumat geldi. Nikola yarın Ala Orman'a Malhun Hatun'u da götürecekmiş. Bunu niye eder Osman Bey? Göreceğiz ağabey. Göreceğiz. Belli ki hala kalenin içindeki casustan şüphelenir. Bu sebeple Malhun Hatun yalnız koymak istemedi. अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।